English vocabulary that is often used in everyday life, suitable for beginners. Kosakata bahasa Inggris yang sering digunakan sehari-hari, cocok bagi pemula. Before watching, don't forget, subscribe, like, comment, and press the bell, because subscribe is free. Agree. Setuju. Afraid. Takut. Afternoon. Siang. Alone. Sendirian. Answer. Menjawab. Add. Menambahkan. Anything. Apapun. Anywhere. Dimanapun. Arrogant. Sombong. Approve. Menyetujui. Always. Selalu. After. Setelah. Available. Tersedia. Admire. Mengagumi. Adventure. Petualangan. Attend. Menghadiri. Accompany. Menemani. Average. Rata-rata. Before. Sebelum. Believe. Percaya. Big. Besar. Bathroom. Kamar mandi. Brother. Saudara laki-laki. Behavior. Tingkah laku. Behind. Di belakang. By. Membeli. Beside. Di samping. Breakfast. Makan pagi atau sarapan. Black. Hitam. Burn. Membakar. Blood. Darah. Brain. Otak. Bread. Roti. Bring. Membawa. Bridge. Jembatan. Call. Memanggil. Candle. Lilin. Candy. Permen. Conversation. Percakapan. Challenge. Tantangan. Chance. Peluang. Change. Mengubah. Choose. Memilih. Come. Datang. Color. Warna. Confident. Percaya diri. Congratulations. Selamat. Dirty. Kotor. Dream. Bermimpi. Disturb. Mengganggu. Decide. Memutuskan.
describe, menggambarkan, drink, minum, day, hari, door, pintu,